Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. Dziśki to będzie taki trochę inszy odcinek, no bo dziśki roztomili ten kanał, to mo Geburstag. Dziś je richtig pierwszy rok, równo rok, jak ja ten kanał prowadzę. No i z kisz tego ja się bardzo cieszę i chciała, że wam roztomili tutaj torta przytaskać, ale nie poradziła, że tego torta zrobić, a czemu to można wam powiem następnym razem, ale to muszę pierw wiedzieć, co też z tego wszystkiego wyjdzie. No toż można się dowiecie, czemu to tego torta nie poradziła, że złonaczyć na czas. No ale Geburstag je, no i to z kisz tego chcę wam roztomili fez podziękować za to, coście ze mną są, za to, że to oglądacie, żeście ze mną bez ten rok wytrzymali, że patrzycie na to, że tym dawocie te łapki do góry, że komentujecie, że tam co piszecie do mnie. To je do mnie fez ważne i o fez wam za to dziękuję. No bo roztomili jodowóz ten kanał robię i o się fez ciesza, jak to się komu podoba, a można ktoś coś tego fajnego może se wyciągnie. Tuż jo się fez ciesza i bardzo, bardzo wam dziękuję, że to oglądacie. No ale wiecie, że jo jest psycholożka, nie? To jo by nie poradziła tak, co by nie było coś o tej psychologii, to dziśki też wam ino tak prędko powiem. A powiem wam, co ma psychologia do Trzech Króli. No bo dziśki je święto, nie Trzech Króli. No toż, co to takiego je powiązane? Patrzcie, jako tam piszą mnie, tych Trzech Króli, albo tych Trzech Mędrców, albo jako tam byśmy powiedzieli, oni przyszli do tego Jezusa ze dalekich krain, ze wschodu, nie? To byli ludzie blanko obcy, oni byli z innej religii, oni byli z innej kultury, oni byli bez inksi niż te inne ludzie, co tam mieszkali, nie? I o tym, że wam chciała powiedzieć, roztomili, że to je fest fajne, co by se poradzić się otworzyć na takie albo wyjazdy, albo spotkania z czymś, albo kimś, kto je inszy od nas. Już wam go dała w tym takim odcinku, który był o tej rajzie, że to je fest dobre do naszego mózgu, co by my se poradzili wyjść ze strefy komfortu i tak trochę nie wiedzieć, co będzie za chwilę, nie? Bo to je fest dobre, bo tam ten mózg to się aże świeci, no i to się tam wszystkie te połączenia fest robią lepsze i to nam pomaga. I tak samo jest, roztomili, jak my się też trafimy z jakimi ludźmi, którzy są od nas insi. I też fajnie jest poradzić się, utworzyć się na to, że są roztomajte ludzie z roztomajtych miejsc na świecie, z roztomajtych miejsc we Polsce i oni mają roztomajte tradycje, roztomajcie gadają. No i to jest fajne, co by se poradzić powiedzieć, że każdy ma coś ciekawego, z którego se idzie zobaczyć, co to takiego je. I jeszcze, to jest też dobra rzecz, co by nie mieć uprzedzeń roztomili. Bo ja wiem, że to tak je, że często tam słyszymy, że ktoś je taki, albo ktoś je inny i mamy takie myślenie, a wszyscy tam, którzy mieszkają tam, a tam, to są tacy. Albo wszyscy, którzy mają taki, a taki kolor skóry, to są tacy. No i to są takie uprzedzenia. I to je niefajne roztomili. Ale co to też z tym idzie zrobić? To wam powiem, że roztomili. Już dawno psychologowie znodli sposób, co to idzie z tym zrobić, żeby takich uprzedzeń nie mieć. No i patrzcie, oni zauważyli takie coś, że jako kogoś takiego, co my pierw tak mamy takie uprzedzenia, poznawamy, my się z nim trafiemy, my go widzimy i my z nim tam jako współpracujemy, to my tych uprzedzeń już nie mamy. Bo my wiemy, że to nie jest jakoś tam baba, nie, w jakiejś chustce i no to jest nasza kamratka ze roboty, albo to nie jest jakiś tam hop, nie, który jakaś tam mieszka i no to jest tam sąsiad nasz. I to, co my się z nimi trafiemy i co z nimi godamy i też można i współpracujemy, to też dowód to, że my nie mamy takich roztomajtych uprzedzeń, które roztomili nie są dobre, no bo wiecie wszyscy, że wszyscy ludzie są fajni, wszyscy są tacy, co zasługują na to, co by mieć ich w zocy, bo każdy ma
coś fajnego, co idzie innym też dać. No to ino tela, że wam chciała powiedzieć, żebyście, można jak macie tam taką możliwość, to tam se kaś albo wyjechali, albo się z kimś też trafili, bo to jest fest fajne, zobaczyć se kapka coś inszego na tym świecie, tak jak ci mędrcy tam wyleźli z tego wschodu i leźli aż do tej Jerozolimy, aż tam przyleźli, no i tam się trafili za tym dzieciątkiem, to wy też możecie coś takiego znosić, co by se zobaczyć, coś inszego na tym świecie. Raz jeszcze wam dziękuję za to, żeście są ze mną, że wspieracie ten kanał, tym, którzy to oglądają, tym, którzy można tak nie bardzo oglądają, ale też inaczej mnie wspierają. Fez wam dziękuję. No i co? Mam nadzieję, że się zaś będziemy bez całki rok widzieć i że się zaś z wami trafia. No cóż, do zobaczenia. Pyrsk.